Messieurs, bonsoir. Ravi de vous retrouver sur les antennes de 7 TV pour le flash d'information. Et pour commencer, le ministre burkinabé des Affaires étrangères, en marge de la conférence internationale sur le financement du développement, a plaidé pour une souveraineté économique accrue des pays les moins avancés lors de cette réunion présidée par le Népal et l'autre partenaire. Le ministre burkinabé des Affaires étrangères, Karamoko Zamari Traoré, a également appelé à rompre avec les logiques de dépendance économique en misant sur la mobilisation des ressources internes et les initiatives endogènes. Il a présenté le modèle burkinabé de contribution patriotique, ayant permis de mobiliser près de 300 milliards de francs CFA en 2 ans pour financer les projets concrets et renforcer la confiance citoyenne. Le ministre burkinabé a également alerté sur le poids de la dette extérieure, soulignant le risque de spirale d'endettement non productif. Il a encouragé enfin un changement de paradigme dans la coopération internationale afin que les pays les moins avancés soient vus comme des partenaires à part entière, porteurs de solutions, conclut le ministre Karamoko Zamari Traoré. Et cette fois-ci, c'est le Conseil national de l'économie informelle du Burkina Faso qui peut désormais reprendre ses activités pleinement avec tout en entrant dans le cadre de la suspension de son récépissé prononcé le 7 mai 2025, qui a été levé par décision de justice le 27 juin dernier suite à un appel introduit par l'État. Le président du Conseil national de l'économie informelle, Salifou Ninkiama, a salué cette décision et remercié ses membres et partenaires et sympathisants pour leur soutien. La faîtière, qui agit comme interface entre l'État burkinabé et les acteurs du secteur informel, réaffirme son engagement au service du développement économique et social du Burkina Faso. Et on en termine au Mali pour dire que les forces armées maliennes ont mené une vaste opération antiterroriste contre plusieurs localités simultanément attaquées par les groupes armés terroristes ce matin même, soutenus par des sponsors extérieurs selon l'état-major. Les localités visées comprenaient Nyongo, Malodo, où des tirs d'obus ont été enregistrés. Il y a Sandare, Kai, Diboli, Nioro du Sahel et Gungi. Toutes ces postes ont été attaqués ce matin, 1er juillet 2025, mais les FAMa ont réagi promptement, neutralisant plus de 80 terroristes et récupérant un arsenal de guerre, munitions, armes, radios, motos et véhicules. L'armée a salué l'engagement des troupes et appelé à renforcer la coopération civilo-militaire tout en remerciant l'ensemble des peuples du Mali. Et c'est tout pour cette information en version française. Dans un instant, l'information vous sera remise en version mooré. Seven TV yɛrɛ pʋʋsa bara kʋsgr paama taaba kiba wakato pipi na n wilg yãmba tɩ ade sẽn kẽ ne sɛg kẽng sẽn lagm n sigl woto na nan gom sã ne tẽmsã na kẽng taoor yelle. Burkina Faso rãmba b kẽesa b toosã ne sɛg kẽng kãngã pʋgẽ yaa rẽ so tɩ Burkina Faso ministr ninga sẽn geta Burkina Faso la tẽn-zẽmã zoda yelle, Karamoko Zamori Traoré, b zẽgsa koeese pʋgã na n yẽesa woto wilg yã pipi wilgame tɩ bãmb datame tɩ rũndã rũndã bɩ ned fãa tõog n tʋme n na yɩl n tɩ tẽng ne ninga a sẽn tʋm ne wã tõog n paam sã ne sʋʋg menga t'a arzɛka fɩ woto ne b sẽn boond tɩ dépendance économique tɩ yel-kãng me a na n tũudsa ne tẽng fãa sẽn na n modge t'a a nin-buiidã tõog n yɩ neb nins na yɩ tẽn-tʋʋmdba tɩ arzɛka tõog n fɩ woto ne yaa rẽ so tɩ b yetɩ sãn dɩk makre Burkina Faso nin-buiidã yaa neb sẽn sɩd tʋm Burkina Faso na kẽng taoor rĩng tɩ d sã n gese yaa sẽn na n ta milliard kobs tãag sẽn zems yʋʋmã yiiba la nin-buiidã sẽn tõog n lagm n kogl woto ne n kog nug tɩ na n kɩse tɩ b tõog n gesã ne Burkina Faso projet bɛda yell woto ne nina leb n tɩ baasa koeesã pʋgẽ n na n kẽng taoor n wilg bala tɩ bãmb datame tɩ b tõog n woog sã n yaa ne tɩ kɩrem dãmbã sẽn mi n yet tɩ tẽn-bãmbã rãmba tara wa bãmb ligdã sẽn wa n tɩ yɩɩda wala tẽn-bɛda sẽn mi pemsd wala tẽn-bõonegã sama bãmb datame tɩ b gũus zĩ-kãnga tɩ bala sama pemsgo a yaa bũmb sẽn dĩig sã n yaa ne tẽn-bõonegã na tõog n kẽng taoor woto ne tɩ b pa tõe n yidg ye gelle b koeesã fãa sẽn wa n tɩ kool n gili wilgame tɩ ned fãa segrame n modg tɩ sã n wa tar pak n tar ne to bɩ neb a yiibã fãa yɩ paamdba. Burkina Faso le bõnegã nengẽ la d na kẽng tɩ d na n wilga yãmb tɩ sẽn sɩng ne masã ade Burkina Faso le bõnegã sul kẽeng ninga b sẽn boond tɩ Conseil national de l'économie informelle la sulla rãmba b tõe n lebg n sɩnga b tʋʋma tɩ bala gũnd-gũnd n da zĩndi n da kẽng bʋ-kaood b taoore tɩ b ra lagm yɛlsa tʋʋmda wotone me wã kiuda sẽm a yopoe 2025 yʋʋmda sẽn looga la sẽn sɩng ne masã. Burkina Faso sariwa wilgame bãmb veesame n gese la sã n yaa ne neb ninsã yẽ sẽn da tar b gũnd-gũnda bũmb ka be yaa ne tɩ b lebg n kõ sã n yaa ne sulla rãmba b récépissé wã ra tɩ tɩ seb ning sẽn kõ tɩ b sora yaa zoe kiuda sẽn pis la a yopoe sẽn. Logoe la conseil wã paam sã n yaa ne seb kãnga. Yaa rẽnda n so tɩ conseil wã taoor soaba Salif Ninkema b zẽkd koɛɛba la n pʋʋsd nin-buiidã bark neb ninsã sã n lagm n yɛls b sã n yaa ne sã n kelg wa bãn-koeesã pʋgẽ, neb ninsã sẽn lagm n yɛls b sã n ne sɩd zugu n tõog wotone n yã bãmba b sẽn wa n be sã n yaa ne nin-bãmba rãmba gũnd-gũnda pʋgẽ wotone. Salif Ninkem kell n kẽngã taoore n pẽg sã n yaa ne neb ninsã fãa sẽn yɛls b yãmbã yembre yembre la bulig bala tɩ bãmb sẽn be conseil wã taoor wotone bala a yaa bũmb bãmb sẽn na n tõog n tʋm tɩ le bõonegã tõog n yidgi la nin-bãmbã rãmb sẽn wa yaa gũnd-gũndgã rabeem daka be bãmb da ratame bala tɩ sari wã tõog n bo sɩd wotone la b kell n pẽga sã ne sari wã n wilg tɩ b sẽn yel bũmb ninga yaa sɩda, yaa bũmb sẽn tig sɩda la bãmb me sẽn kõ veere tɩ b veesem n bãng sɩda wotone wã yaa bũmb sẽn wilg tɩ neb ninsã sẽn da rata zaba yaa zab la b rata leb yaa gũnd-gũndge dell b kell n pʋʋsa nebã n wa n tɩ baase tɩ bãmb na n tõog n me n modg tɩ bãmb ne leb taasã tõog n tʋm Burkina Faso arzɛka na tõog n fɩɩge n yã tẽngã taoor dãmba tɩ b sẽn dat bõe ninga pidi yaa wotone la tẽn yõng sã ne Salif Ninkɛɛmã koeesã zugu tɩ b wilgd b sũ-noogo. Sɛbɛn tɩ get bad na tɩ baasame ne Mali tɩ na wilga yãmb tɩ ad yibeoog daara tãnsam wẽnsa b leb n sika Mali tɩ b lagma me wotone n wẽ zĩis n na n ta zĩisã tãabo Yõngo, Modolo, Sandare, Kai, Diboli, Nioro du Sahel n leb n paasã ne Gugi. Woto fãa ad yaa Mali tẽmse la nin-wẽnsã sẽn lagm n wẽ wotone wã la bõe ning sẽn pa be yaa me tɩ Mali sodaasã sẽn yik zĩig pʋgã wotone b lagm n yõgame b sẽn kʋame sã soab wẽs bãmb 40 wotone n na n kãagem doglge pʋgẽ beene b leb n paama sã n yaa ne buurado moẽntɛ wã radio rãmbã n leb n paasã ne vẽenã wotone n lagm n deese dell la na yelame tɩ b tõog nin-wẽnsã sẽn da lagm n sɩd tik wotone dat wa tʋm tʋm wẽnga mikame tɩ tũ ne nin-buiidã sõngre n lagm n na n kõ kɩba wotone tɩ sodaasã na n tõog n paam nin-bãmba tɩ b pa tõoge n maan wẽng wotone ye. Le l'état major la tɩ sodaasã taoor sãmba b zẽgsa koees buud buud n kell n pẽg nin-buiidã la bulba tɩ nin-buiidã ne sodaasã tõog n pa pak n tar sõng pʋgẽ tɩ b tõog n zabe n tõog nin-wẽnsã Mali soolmã pʋga. Sɛbɛn tv get ba pʋɩsd bark kosgo kɩba koeesã sẽn da bɛd nugẽ tɩ tõe n yãk n pʋɩ ne ma la woto.